မင်္ဂလာရှိသော ကောင်းမြတ်တဲ့နေ့လေး ဖြစ်ပါစေလို့ ဦးစွာပထမ တောင်းဆိုပြုလိုက်ပါတယ်။ ဦးဇင်း ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး ခုနှစ်သားသမီး မိသားစုများအားလုံး ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေ လေးလေးစားစားဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြည်ညိုကြပါကုန်။ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ်ခြင်းအားဖြင့် မကောင်းသောအတိတ် မကောင်းသောနိမိတ်များ မကောင်းတဲ့ အမင်္ဂလာဟူသမျှ ဘာတစ်ခုမှ မတွေ့ကြုံရပါဘူး။ မကောင်းတဲ့ အမင်္ဂလာလို့ခေါ်တဲ့ ငတ်ဆိုးဒဏ် ပါပကျိုး မကောင်းတဲ့ အိပ်မက်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး စသည်များကလည်းပဲ ကင်းစင် ကင်းပျောက်စေနိုင်ပါတယ်။ ဂြိုဟ်စီးဂြိုဟ်နင်း လွတ်တုန်လင်း ရွတ်ခြင်း ပုဗ္ဗာဏသုတ် ဆိုသည့်အတိုင်း ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး ခုနှစ်သားသမီး မိသားစုများအားလုံး ရိုရိုသေသေ ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစားဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ် နာယူကြပါစို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbāṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhayaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbāṇasū ပျိတ် တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဇေကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ ခုနှစ်ရက်သားသမီး မိသားစုအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပျိတ် တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဇေ နာယူရသော အကျိုးအားကြောင့် မကောင်းသောအတိတ် မကောင်းသောနိမိတ်များ မဖြစ်ကြပါစေနှင့်။ မကောင်းသောအမင်္ဂလာဟူသမျှ ဘာတစ်ခုမှ မတွေ့ကြုံကြရပါစေနှင့်။ ငါးဆိုးသံပါပါကျိုး မကောင်းသောအိပ်မက်ဆိုးများမှလည်း ပျောက်ကင်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။